Selâm aleykum, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Ve nevbetteki bir saat sizler ile beraberlikte canlı yayınımızda olıp, yüz bergen soñki müim adiselerni muzakere etmege planlaştırdıq. Hususan, Rusiyede Prigojinnıñ inqilâbı, inqilâp tırışmağa yapqanı meselesini biz musafirlerimiznen laf etecekmiz. Amma soñ olaraq sizlerge de böyle qısqaca olan-bitenler aqqında biraz malümat bermege ister edik. Malüm olğanı üzre, çoq yaqın vaqıtta Prigojin, Vagner paralı askerler şirketiniñ lideri ve Putinniñ öz vaqtında yaqın dostu Yevgeniy Prigojin Rusiyege böyle bir ve Rusiye Savunma Baqanlığı Genelkurmay Başqanlığına bir inqilâp ilân etti ve olarnı yerinden etmek içün böyle bir isyanğa baş vurdı. Özleriniñ askerlerini alaraq olar bir kün içerisinde Rostov-na-Donu, Lipetsk rayonında yerleşken Yelts şeerlerini işğal ettiler ve aynı zamanda Voronej taraflarında Rusiye Mudafaa nazirliginiñ askerlerinen çatışmağa kirip, Rusiye Savunma Baqanlığınıñ uçaqlarını tüşürdiler, pilotlarını, yani uçucılarını da aynı zamanda öldürdiler. Prigojin ilk başta aqaten de çoq ciddiy ve Moskovağa ketip, andaki Şoygunı Leninnen beraber yatırıp, onı aslında Moskovanıñ Qızıl meydanında asacağına dair böyle şiddetli ve ciddiy açıqlamalar yapa edi. Ve aqşamğa artıq Prigojinniñ askerleri Moskovağa kelmelerine 200 kilometre qalğanda Lukaşenkonıñ basın servisi, em press-merkezi böyle bir açıqlama yaparaq, Prigojinnen artıq añlaşqanlarını bildirdi ve Prigojin özüniñ askerleriniñ keri çekilgenini aytqan edi. Bu bütün olaylar meydanğa kelgeni vaqıt Moskvada, hususan aqaten de Putinniñ etrafında olğan insanlar, Putinniñ eñ müim idare temsilcileri Moskvanı terk etmege başladılar, yani olarnıñ, eñ azından olarnıñ uçağıları Moskvadan areket etkenini körgen edik. Tabiy ki, bu insanlarnıñ bu uçaqlarda olıp olmağanınıñ garantiyasını kimse beremez, amma aynı zamanda bu uçaqlarnıñ Sankt-Peterburg taraflarına areket etkenlerini kördik. Bu demek ola ki, Putin ve Putin etrafında olğan insanlar bile Putin, Prigojinniñ bu kibi isyannı azırlağanına ve bu kibi isyanğa başlacağına pek beklemey ediler. Ve tabiy ki de Putin böyle bir açıqlama yaptı ve dedi ki, bu isyannı, bu inqilâpnı teşkil etken er angi birisi cezalandırılacaqtır ve bu Vatanğa ihanettir dep adlandırdı ve elbette ki, bu ihanetçilerni cezalarandıracağına garantiya berdi. Soñra ne oldı ise, Putin kene çıqışta bulunıp ve bu insanlarnı cezalandırmaycağınıñ garantiyasını berdi ve Prigojin Belarusqa ketmege qarar alındı ve Lukaşenkonıñ aytqanına köre, artıq o añlaşqan eken ve Prigojin Belarusqa kete eken. Tabi ki, biz de bu meselede meraqlanamız, asılda ne oldı ki, Prigojin keri atmaq mecburiyetinde qaldı. Mında çeşit türlü konspirologik teoriyalarnı közden keçire bilemiz, elbette ki, amma mında şunı belirtmek kerek ki, Rusiye içün rus iqtidarı, yani Putinniñ iqtidarı, rus ordusı içün bu aqaten de büyük bir darbe oldı. Bu demek ola ki, Rusiyeniñ içerisinde ve hususan elitleri arasında aqiqaten de çoq büyük böyle bir Çelişkiler, añlaşmızlıqlar, qavğalar, atta aytsam yalan olmaz, bular da mevcut ve bu olan-bitenler aqaten de bularnıñ isbatıdır, arqadaşlar. Tünevin malüm olğanı kibi, Prigojin özüniñ ilk defa bu olaylardan soñra, hususan Belarusqa keteceginden belgi olğanından soñra açıqlama yaptı ve dedi ki, men zaten Lukaşenko aramazdan evel zaten artıq askerlerimizni keri çekmege Qararını alğan edim, çünki sanki dersiñ rus qanını tökmege istemedik. Amma Voronejde rus qanını tökkenini aytmadı. Amma bu ayrı mesele. Sonuçta episi qahraman, soñ olaraq episi savunıcı ve episi Rusiyeniñ muhadderatını qorumaq içün, saqlamaq içün faaliyetler alalar. Er alda, bu olğan bitenler şunı kösterdi ki, dünyanıñ ekinci ordusı degenleri, dünyanıñ, işte, ekinci küçü degenleri, Putinniñ iqtidarı, Putinniñ Rusiyesi o qadar da küçlü, o qadar da büyük degil eken ki, bir. Toplu askerler Putinge isyan başlata bileler ve Putin ozalarnı cezalandıracağına dair garantiya bergenine baqmadan, olarnı cezalandırmaycağına dair garantiya bermek mecburiyetinde qaldı ve da tünevin Vatan hainleri dep adlandırğanlarnen añlaşma yapmaq mecburiyetinde qaldı. Amma körünişke köre artıq Vagner kibi paralı asker ordusı kibi böyle şeyler artıq Rusiyede olmaycaq. Çünki Putinniñ açıqlamasından, soñki açıqlamasından biz şunı añladıq ki, Vagner askerleri ya Prigojinnen beraber Belorusiyege ketecek ki, Belorusta artıq olarğa bir tabur qurula, olarnıñ yerleşecegi yerler qurula, ya da qalğanlar Rusiye Mudafaa nazirliginen añlaşma imzalamaq mecburiyetinde qalacaqlar ya da ne o, ne digeri evlerine ketip ailelerinen beraber olacaqlar. Yani bu kişisel ordu, bu şahsiy ordu Vagner degen artıq dağılğanını açıq bir şekilde köremiz. Amma aynı zamanda Putinniñ bu Vagner askerlerine ihtiyacı bar, çünki Ukraina cebesinde eñ müim noqtalarda ve eñ şiddetli Çatışmalarda iştirak etkenler Vagnerlerdir. Rusiyeniñ işte daimiy ordusı ile qıyaslanğanı vaqıt Vagner askerleri olarnıñ yanında daa küçlü kibi körüne edi ve atta Ukraina askerleri tarafından bile bu bilgiler añlatıla edi, bunı biz körgen edik. O sebepten Putinniñ er alda bu Vagner askerlerine ihtiyacı bar. O sebepten Mudafaa nazirliginen añlaşma imzalağanlarını istey. Bu Prigojinnen ketecekleri, ketecek askerlerni ise, ğaliba, Putin artıq affetmez. Bu kibi meselelerni, bunı, asılda, burda bir konspirologik teoriya barmı, qırımtatarlar içün bu ne manağa kele, Ukraina içün bu ne manağa kele, başqa ve bizge qardeş ülkelerde bunı nasıl, asılda, buna reaktsiyalarnı nasıl kösterdiler, bu kibi Vaziyet nasıl şekilde olarğa tesir etti, hususan Türkiyege nasıl tesir etti meselesini Qırımtatar Milliy Meclisimizniñ Türkiyedeki temsilcisi Zafer bey Karataynen laf etecekmiz ve o biznen şimdi canlı bağda. Zafer bey, meraba, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hayırlı yayınlar olsun. Cümlemize. Zafer bey, mına yuqarıda aytıp keçkenlerimizni siz de diñlediñiz, eşittiñiz ve zaten bu malümatlarğa saipsiñiz. Asıl da siz, hususan bu adislerni nasıl taqip etken ediñiz? Sizge Türkiyeden bu Rusiyedeki vaziyet nasıl köründi? Men evelâ tünevin bizim Kök bayraq, milliy bayraq künümiz edi. Men tünevin Kök bayraq künümizni Türkiyeniñ Qırımğa eñ yaqın yeri olğan Sinop şeeriniñ İnce Burun degen bir yeri bar. O yerden kök bayraqnı köterip hayırladım ve ondan Qırımğa selâm yolladım. Atta kök bayraq o qadar rüzgârlı edi ki, insanlar menim sosyal mediamın astına yazğanlar, Bayraqnen beraber uçıp keteceksiñ herhalde Qırımğa dediler. İnşallah o künler de yaqlaşa, o künlerni de körecekmiz. Bu Vagner meselesin kene men Sinopta ekende bir Ayancıq film festivali bar edi, onda ekende elbette ögrendik ve bütün gece takip ettik bu vaqialarnı, neler ola, neler bitkenin. Elbette çoq enteresan ve meraqlı. Siz pek güzel özetlediñiz bu yaşanğan adiselerni. Ve bir neticege baqqanda, esasında çoq enteresan. Şöyle bir enteresan, Bahmut degen qasabanı sekiz ayda ancaq yıqaraq, er bir yerin bombalayaraq elge alğan, Bahmutqa kirgen Vagnerniñ, Prigojinniñ adamları, enteresan, bir milliondan ziyade bir şeer olğan Rostov, ki Rostov, Rusiyeniñ dört büyük askeriy bölgesinden, Güney askeriy bölgesiniñ komutanlığınıñ merkeziniñ olğan bir şeer ve bu cenkniñ, Ukraina cenginiñ merkez, kumandan merkezlerinden olğan bir yer. Bu yerge Prigojin devamlı mesajlar berip, mına Rostovğa kirdim, mına kelyatırman, mına böyle yaparman dep, elin-qolun sallap, Rostovğa kelmesi çoq enteresan keldi ve şübe uyandırdı mende. Neçün dersen, meselâ, böyle bir isyan Saratavda ya da Urallarda ya da başqa bir yerlerde başlağan olsa, dersiñiz ki, bu cebege uzaq. Armiyanıñ çoqusı muharip, cenk etken armiyanıñ quvetleri cephede ve cepheniñ arqasında yedek, ihtiyat quvetler olaraq bekleyler. Bu adam cepheniñ ortasından areket ete, cepheniñ eñ başından areket ete ve bu yerlerden, yollardan keçip Rostovğa kire. İşte, bu Moskovağa doğru ketken konvoynı neçün bombalamadı ya da bazı rus pilotlarınıñ bomba atmaq istemegenlerini ayttılar. Neçün eken, ana, sivil araçlarnıñ, arabalarnıñ arasında eken de, o arabalar arasında bombalamaycaq ekenler. E, peki, cepeden Rostovğa kelgende saba saat beşlerde men kördim birinci videolar, endi ava yarıq edi, Yollar bom-boş edi, caddelerde hiç bir adamlar araba aydamay edi, sadece Prigozinniñ adamlarınıñ, askerleriniñ konvoyı bar edi. Onlar niçün bombalanmadı? Yani, degenim kibi, cephege çoq uzaq bir yer olsa, bu añlayışman qarşılanabilir. Ondan soñra keldiler, qolun sallap, tedbirler aldılar. Bir, bir cenkniñ, Putinniñ eñ önemli cenginiñ komuta merkeziniñ olğanı Rostovnı pek qolaylıqnan qolğa aldılar. Bunıñ arqasında belli bir oyun bar ki, Prigojinniñ Moskovada Şoyguğa ve Gerasimovğa Putinniñ yanındaki insanlarğa nasıl tenkitler yapqanı, nasıl sökkeni, açıqta sökkeni, tenkit etkeni epey zamandan beri epimiz köremiz, laf etemiz. Yani buğa istese Putin ve Kremlin başqa bir türlü çoqtan tedbir ala bilir ediler. Başqa bir türlü buğa bir çezmek içün çare tapar ediler. Madem bu qadar aqıllılar, bu qadar dünyanızdan şey yapıldılar, bütün bunlar şeyler oldı, nedir onı, tedbirler alalar. Niçün böyle bir şeylerde böyle erte tedbir almadılar? Bu meraqlı bir mesele. Hemen arqasından kene bir milliondan ziyade Voronejni keldiler. Başqa Bosovoğa degeniñiz kibi, neredeyse ellerin, qolların sallay-sallay, ebet, bazı uçaqlar tüşürildi, bazı bir şeyler yaptılar, amma baqqanda cepheniñ hemen yanında bu qadar qolaylıqnen tez bir şekilde şey etkeninde zaten bir aynecilik olğanı, başqa bir şeyler olğanı meni hep şüphelendirdi. Ve yani siz Prigojinniñ Putinnen añlaşqanını mı tüşünesiñiz? Nasıl? Prigojinniñ Putinnen bir şekilde añlaşma yapqanını mı tüşünesiñiz? Valla, bunıñ içerisinde belki Putinnen, Putin olmayabilir. Çünki böyle bir şeyin neticesine baqqanda, bunıñ Putinniñ avtoritesine, Putinniñ prestijine, Putinniñ imajına büyük zarar bergeni körüle. Bunıñ içün de, mence, Putinniñ tışında Moskovada FSBmi ya da başqa küçlermi, başqa bir şeylermi, Belki de ordu içerisinde Put Gerasimovnı ve Şoygunı da istemegen başqa askerlermi, başqa bir quvetlermi bunıñ içerisinde, mence, rol oynadı. Çünki öyle bir senariy oldı ki, her kesge neni nasıl yapacaqları ögretilgen kibi bar. Yani böyle bir tesadüfen, bir isyan kibi aniden işte Vagner'in qatillerini rus ordusı füzenen bombalağan eken de, ondan sonra ondan işte buğa isyan etken eken de ve saire, ve saire kibi bu isyanın, bu qalqışmanıñ gerekçesin, sebebin köstermege tırıştılar. Amma bilemiz ki, ta evelden Şoyguğa ve Gerasimovğa sögüp, siz bizge yeteri qadar top bermeysiñiz, silâh bermeysiñiz, mına bu qadar adamlar öldi dep cesetlerini, yüzlernen Vagnerniñ cesedini kösterip, mına bu siziñ sebebi yüzüñizden, siziñ sebep boldıñız bularnıñ ölmege dep qabaatlay edi. Onıñ içün burada ve zaten meseleniñ de birden birge böyle bir şekilde çezilmesi de pek enteresan. Elbette, bunıñ arqasındaki sebeplerin neler olğanı kelecekte daa anıq bir şekilde ortağa çıqacaq dep tüşünem men. Yani bunı biz Prigojinge ne olacağından añlay bilemiz. Çünki şimdi Belarusi, Belarusqa ketti, Afrikağa mı yollaycaq, anda mı qalacaq, belki anda yoq olacaq, yani bunı kimse Bence bilmey. Prigojinniñ artıq belki böyle bir şey yaptı, Prigojinni kimin affedecegine bağlı. Bir kere bu oyunıñ içerisinde. Onen Moskovada ve şeyde bu oyunıñ ortaqları olğan küçler onı qorçalaya bilecekmi, yoqsa qorçalayamayacaqmı, oña bağlı olğan bir şey. Mence, Putinge qalsa ve Putinniñ adamlarına qalsa, fırsatını tapqanda Prigojinniñ esabını körerler. Çünki, degenim kibi, neticede her türlü tartışmasız Rusiyeni kontrol etken, her kesni kontrol astında tutqanına inanılğan ve bundan qorqulğan Putinniñ harizması çoq büyük ölçüde, itibarı büyük ölçüde yoq oldı. Zaten Ukrainadaki cenk Rusiyeniñ ve Putinniñ harizmasına büyük keder etken edi, büyük bir zarar bergen edi. Hadi, gene de Sovyet, Putin severler, Rusyanı çoq böyle maqtağan insanlar Türkiyede ya da başqa yerlerde, canım, bir şey olmaz, Putin bunı hemen bir künde allete bilir, işte bu Putin içün nedir ki ve saire diye edi. Amma siz de ayttıñız, bu isyannı yapqanlarnı vatanğa ihanet dep aytqan, bunıñ içün Olağanüstü Güvenlik Konseyin Komitetini toplağan Putin birden-birge herkesni affetti. Ya, tüşüniñiz, Qırımda 2014 senesinden beri bizim qırımtatar qardaşlarımız hiç bir qabaatleri yoq, sadece işğalge razı tuvullar. Onıñ içün ana bir şey dep 20 sene, 17 sene Nariman Celâlnıñ ne qabaati bar edi? Sadece Qırımtatar Milliy Meclisiniñ başqan yardımcısı olğan içün 17 sene. E, atırlañız, geçmişte Putinniñ mualifleri olğan insanların Rusiyada başlarına kelgenlerini. Pek popüler bolğanları türmege ketti, az popüler bolğanlarını öldürdiler, yoq ettiler, apishanelerde işken ettiler. Ve şeyni, nemse, adam, Kremliniñ Qızıl meydanı yanında bile oppozisyonı öldürdiler. Böyle bir Putin rejimi, böyle bir şeyni ihanet degen bir insanlarnı birden-birge affetip, böyle bir Lukaşenko ki, Lukaşenko, Lukaşenko da bir piyon. Yani Lukaşenko çoq büyük ciddiye alınacaq, Putin üstünde çoq büyük tesiri olğan bir şey degil ki. Lukaşenkonı bu Ukraina cengi başlamazdan evel başladı, o saylavlardan sonra Lukaşenkonıñ iqtidarda qalmasına destek bermege başladı Putin ve ondan sonra onı bir köy sovetiniñ başı, sanki bir Belorusya sovetiniñ başı kibi, köy sovetiniñ başı kibi bir vaziyetke ketirdi, bir kuqla kibi turdı. Onıñ devrege kirmesi, mence de, bu oyunıñ, boydaki senaryonıñ bir parçası dep tüşünem. Yani Lukaşenko, mına Zafer bey, mında siznen 100% razım, çünki Lukaşenkonıñ Böyle bağımsızlığı degen bir şey zaten artıq qalmağan vaziyette ve eger ki Lukaşenko bir adım atqanı vaqıt, bu adımnı muaqqaq Putinnen laf ete, Putinnen tasdıqlay ve Putin bu adımnı tasdıqlağanından soñra o artıq ileriley ve körünişke köre Lukaşenkonen Putin laf etti, bunı, bunı, bunı yap degen emirler berdi. Lukaşenko sadece mında bir aracı olaraq Putinniñ bergen emirlerini yerine ketirdi, şimdi ise sanki dersiñ vaziyetni çözgen lider olaraq özüni taqdim ete. Amma er kes añlay ki, Lukaşenkonıñ bağımsızlığı ve Belarusnıñ, ne yazıq ki, bağımsızlığı aqta söz iç bir şekilde ketmey, çünki Rusiye de-fakto bu ülkeni zaten işğal etken vaziyette. Ve Prigojinge sadece böyle bir Qorunmaq içün bir yer berildi, o yerni de Belarus dep adlandırdılar. Yoqsa zaten Rusiyeniñ bir ilçesi olaraq artıq qabul etilgen bir ülkedir bu Belarus. Ümüt etemiz ki, olar da Ukrainanen beraber bir vaqıtta özüniñ aqiqiy bağımsızlığını, mustaqilligini ğayrıdan tiklerler ve belarus halqı Lukaşenkonıñ aksine aqaten de özüniñ serbestligi içün küreşken ve bir şey yapa bilecek halqlar seviyesinde ve potansiyeli aqaten de bar. Şimdi Ukrainağa siziñ fikriñizce bu nasıl şekilde tesir etti? Yani Ukrainanıñ menfaatınamı, faydasınamı oldı, yani aksine bizim içün iç bir şey farq etmey? Tabii ki bu bu adise başlağanda men emen yazdım. Men ilk defa Rusiye meselesinde hem Putin tarafını tuttum, hem Prigojin tarafına qol tuttum. Men istedim ki, er eki taraf da bir-birlerini yahşı ettirip aşasınlar, yahşı etip cenkleşsinler, bir-birlerini yahşı etip töbelesinler. Neticede bundan Ukraina qazanacaq, qırımtatarlar qazanacaq, rus halqı qazanacaq ve insanlıq qazanacaq böyle bir rejimin yoq olmasından. Elbette, bu, mence, Ukraina halqına ve dünyağa da şunı da kösterdi, artıq Putin imajı pek zayıfladı. Ve Rusyanıñ bu rejimin çezilmesi ve çökmesi neredeyse pamuq ipligine bağlı, pek zayıf bir şeyde alda olğanını da kösterdi. Ve eñ müim meselelerden bir tanesi de Rusya Ukrayina cephesinde cenk etken rus askerleriniñ ve vagnercilerin de qafasını qarman-çorman etti. Nege inanacaqların, nege, neçün cenk etkenlerini bir kere Prigojin bu şeylerde açıq bir şekilde bu cenkniñ haqsız olğanını da ayttı. Yani bu savaşnı tasdıqlamağa yanlış olğanı, hata olğanını da ayttı. Şimdi bunı rus askeri de tuya, Vagnerniñ askerleri de tuya. Amma bir de bir şey etti, Böyle bir şey yapqanda, Vagner bir sürü insandan yolğa çıqtı, birden-bire onlarnı ortada qaldırıp, ketti, taşladı, özü yoq oldı, ketti, uçtı ketti bir künde. Bir künde isyan başlattı, bir künde de buhar oldı, uçtı ketti. Şimdi bütün bunların zaten göñülsiz cenk etken, Ukrainada göñülsiz cenk etken insanlarğa da tesiriniñ men büyük olacağın ve onlardaki savaşma istegin, cenk etme isteginiñ de iyice aşağılarğa tüşürecegine inanam. Bu da tam tersi Ukraina ve ukrainalı da cephede cenk etkenlerin de moralin yüksek seviyede yükseltti. Elbette, bunda Her bir şeyler çökeyatır dep ızlı bir ücümdan ziyade aqıllı, çünki ücüm etmek er zaman risklidir, tedbirli ve aqıllı bir şekilde artıq bu savaşnıñ sonuna doğru veya Ukraina topraqlarınıñ işğalden qurtulmasına doğru ketemiz dep kün saymağa başlayabiliriz dep tüşünem. Bunı da tezleştirdi. Belki Rusiya, ruslar barajnı, barajnı uçuraraq, Dnepr nehriniñ etrafını suv bastıraraq mevcut bir yenilgini, Ukrainanıñ bir ğalebesini Herson bölgesinde işğalden qurtarmasına sadece biraz toqtattı, biraz uzattı, biraz keçiktirdi. Amma bu Prigojinniñ isyanı da ondaki şeyni, zaman qaybını bir ölçüde de telâfi etti dep, yerine qoydı dep tüşünem. Bu da bir çatlaq oldı aqiqaten de Putinniñ içerisinde. Ve aynı zamanda mına şunı da qayd etmek kerek ki, sayğılı arqadaşlar, çünki bazıları bunıñ bir stsenariy, bir buyun bir oyun olğanını aytalar ve sanki dersiñ, böylece olar Ukrainanıñ çoqtan berli azırlanğan bu qarşı taarruzını, qarşı saldırısını tezden yapması içün Ukrainanı böyle provokatsiya etkenler ki, sanki dersiñ Ukraina işte bu fırsatnen faydalanıp saldıracaq ve Rusiye demek Ukraina askerlerine bir darbe uracaq da Ukrainanıñ taarruzı muvafaqiyetsiz olacaq. Amma Ukraina devleti elbette ki böyle bir oyun olsa bile bu oyunğa kelmedi. Ukraina Mudafaa nazirligi aytqanına köre, olar sadece olan bitenlerni taqip ettiler, sadece közlemdilediler ve sadece işte izlediler ve özüniñ azırlanğan taarruzına, yani qarşı saldırısına Ukraina askerleri, Ukraina ordusı, Genelkurmay Başqanlığı ve Savunma Baqanlığını aynı şekilde de azırlanmağa devam eteler ve taktiksel özüniñ operatsiyalarını Ukraina cebede kerçekleştirmege devam etti, Rusiyede olan bitenlerge baqmadan. Bu sebepten soñki bir qaç kün içerisinde Ukraina Silâlı Quvetleri Donbass tarafında, hususan şarqiy ve cenübiy-şarqiy taraflarda bir qaç kilometr ileriledi ve Rusiyeniñ kilometrlerce tizgen siperlerini, yani qoruma pozitsiyalarını ele keçirdi Ukraina Silâlı Quvetleri ve tünevin Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy bir açıqlama yaparaq dedi ki, bu künlerde Ukraina askerleri ileriley, bu künler bizim içün quvançlı künlerdir degen böyle bir açıqlama yaptı. Yani, Ukraina askerleri yavaş-yavaş Melitopol, Berdânsk ve Ukrainanıñ Donbass şarqiy bölgesinde ilerileyler ve kendi topraqlarını, hususan Rivnopil qasabasını tünevin işğalden qurtarğan vaziyette Ukraina ilerilemekte ve ümüt etemiz ki, bu ilerileme Aqyarğa qadar ketecek ve Qırım da dail olmaq üzre Ukraina bütün topraqlarını işğalden qurtaracaq. Mına keçenleri Bayraq künü olğanını qayd ettiñiz, Zafer bey. Bu Bayraq kününde biz, bizim liderlerimiz de Kiyevde tedbirlerde iştirak ettiler ve hususan biz Mustafa ağamıznen laf etkenim, laf etkenim vaqıt. Onen küçük böyle bir reportaj, bir intervyü yaptıq ve Mustafa ağa dedi ki, bu künge qadar Qırımnı siyasiy-diplomatik yolnen qurtarmaq içün faaliyetler yürsettik. Nitekim, Ukrainanıñ Qırımnı qurtarma stratejisi de sadece siyasiy-diplomatik yolnı közley. Amma 2022 24 fevralden soñra olğan adiseler şunı kösterdi ki, er angi bir variantqa azır olmaq kerek ve kerek olğanı vaqıt arbiy şekilde Qırımnıñ qurtarılmasına da halqımız azır olması lâzim. Bunı közden çıqarmamalı ve körünişke köre aqaten de arbiy faaliyetler yapılacaq. Çünki bugün endi Qırımğa bu roketlernen, füzelernen saldırılar kerçekleşe, ki soñki sekiz yıl devamında böyle şeyler olmağan edi. Asıl da Qırımnıñ bu askeriy yolnen işğalden qurtarıluvı aqqında Ne tüşünesiñiz? Çünki bizim içün bu ağır mesele, anda vatandaşlarımız yaşay, anda halqımıznıñ eñ müim böyle bir kitlesi, bir qısmı yaşamaqta ve ruslarnıñ ne yapacağı da belli degil. Doğru, kerçekten pek pek hassas bir mesele. Baqqanda bu cenkniñ Qırımda da olması rusların açuvların taa da köterecektir, taa da bizim qırımtatarlarına zaten 2014-ten beri ince-ince qıya ediler bizim halqımıznı, ince-ince doğrap Qırımdan uzaqlaştırmağa, uzaqlaşmağanlarnı apiske atmağa, qorquzmağa ve Qırımnı bir şekilde qırımtatarlarından boşalttırmağa tırışa ediler, öyle bir siyaset alıp bara ediler. Ve şeyde de baqqanımızda bu Ukrainanıñ işğal etilgen bölgeler, işte mına ilk işğalden qurtarılğan Buçada, İrpinde ve başqa yerlerde olğan insan haqları ve işkenceler ve şeylerni, zulümlarnı kördik, yaşadıq. Şimdi aslında Rusiyeniñ işğal etken her bir yerden azat olğanda hepimiz qorqıp, yüregimiz ağzımızda bekleyler, aceba bu yerlerde ne qadar adam öldürdiler, ne qadar adamnı işkence ettiler, ne qadar adamğa zulüm ettiler dep bir bir endişe içerisinde turamız. Qırım içün de, qırımtatarlar içün de böyle. Elbette, Ukraina, Ukraina halqı büyük halq, 40 milyondan ziyade insan. Yani, elbette, iç kimse istemez insanların ölgeni, amma Ukraina bu 40 milyonluq nüfusın içerisinde bir 100 bin adam, 200 bin adam ölgeni pek büyük bir raqam değil nüfusın şeyine. Amma bizim zaten asırlardan beri, 1783-ten beri bizim insanlarımız Qırımdan quvula-quvula, çeşitli vesilelernen darqatıla-darqatıla, iyice bir avuç insan qaldıq Qırımda. Ve zaten mına sürgünlikten qaytıp tam yañıdan ayaqqa turamız degende bu işğal başladı ve işğalden soñra zaten nüfusımız azalmağa başladı. Bu eñ soñ Ukrainağa 2022 senesindeki cenkinden soñ taa da azaldı. Bu mobilizatsiya ve saireler filan devam ete. Mence, tabii ki, bu başqa çare olmağanda cenkte olmaq mecburiyetinde. Yani çünki biz Qırımnıñ ilelebet Rusiye işğali altında yaşarsaq da, bizim içün Qırımda bir kelecegimiz yoq dep tüşünem. Onıñ içün Qırımda bizim qırımtatarlarnıñ keleceginiñ olması içün bu rus işğalinden ve mutlaq ve mutlaq surette qurtulmamız lazım. Belki biraz daa kötü künler yaşaycaz, belki biraz daa şey künler yaşaycaz, amma inşallah bizim halqımız bu böyle bir cenkli, Qırımda da cenk olğanda eñ az asarnen atlatabilir, eñ az şeylernen atlatabilir dep ümüt etemiz. Amma belki de, belki de şöyle de bir şey olur, işte bu Prigojin vakası bizge de kösterdi. Bence Rusiyada bir rejimin kelecegi pamuq ipligine bağlı olğanını ayttım. Çünki bu cenk Hersonıñ, Zaporojyanıñ, meselâ, işğalden qurtarılması, atta belki Qırımdan eveli Donetskke bile kire bilirler, Lugansknıñ merkezini bile qurtara bilir Ukraina ordusı. Bunıñ ketirecegi travma ve arqasından Rusiyağa, artıq cenkiñ Rusiya sıñırlarına doğru kelgenini de körgende de ne olacağın bu Prigojin isyanın yapqan ve yapqan küçler belki başqa bir tedbirler alıp, mına zaten Putinniñ harizmasını çizdiler, bir taqım günah keçileri iyice ortağa çıqarılıp, mına bütün qabaatler bunlar edi, tamam biz 2014 eveline qaytamız, rejim deñiştiremiz, bu adamlarnı da kerekli cezalarnı beremiz dep, böyle bir şeyden qurtulurlar. Eger. Buğa ısrarla cenkni devam ettirirlerse, mence, Rusiye Federatsiyası degen bir şey de qalmaycaq. Ya Rusiye Federatsiyanıñ sın, eñ azından Rusiye 2014 senesinden evelki Rusiye Federatsiyasınıñ qorçalamaq içün Rusiyanı idare etken insanlar, elbette Putinniñ tışındaki insanlar ve küçler buğa bir tedbir almaq mecburiyetindeler. Aksi alde Rusiye Federasyonu olmaz, Çeçenistan da kete bilir, başqa yerlerde qollarından kete bilir. Türkçede bir söz bar, Dimyatqa, dimyatqa pirinçke kete eken de, üydeki bulğurdan olmaq degen bir söz bar. Rusiyada, işte, Ukraina, Qırım, bilmem nege kete eken de, inşallah, evindeki o Türk cumhuriyetlerinden, müslüman halqlarnıñ ve başqa halqlarnıñ cumhuriyetlerinden, özerk yerlerinden de olur. Rusiye eski tarihiy sıñırlarına doğru küçkenenleşir ve demokratik bir ülke olur da, dünyanıñ başına belâ olmaqtan qurtulurız. Yani, inşallah, amma bu olan-bitenlerge asıl da Türkiyede tepkiler nasıl? Devletniñ tepkisi, halqnıñ tepkisi, reaktsiyası aqqında ne ayta bilesiñiz? Çünki menim körgenime köre, Rusiyeniñ dağılmasını anda çoqsuları istemey ve bunıñ olmasını beklemeyler, böyle bir ihtimalnı közden keçirmeyler, çünki Rusiyeniñ dağılması Türkiyeniñ menfaatına degil kibi körüne. Yani buğa biraz külem. Yani bunu böyle düşüngen insanlarğa yani biraz eki tane şey var. Birincisi cehaletten kaynaqlana. Cahillik çok zor bir şey. Cahillerni ikna etmek de çok zor bir şey. Hani bunu aytqan insanlar mesela Esad olsa, Suriyeniñ rejimi olsa ya da başqa yerlerde Putinniñ desteginen ayaqta turğan rejimler olsa, İran olsa, İrandakiler aytsalar, buğa, ebet, kendi kendi noqtai nazarlarından aqlılar diye bilirim. Amma Türkiye içün, Türkiyeniñ aslında normal milliy menfaati içün böyle küçlü ve emperyalist er an başqa yerlerge ücüm etmege azır, Rusyanıñ sıñırları qayerde, Rusyanıñ sıñırları da hiç bir yerde bitmey degen bir Putin rejiminiñ Ukraina cenginden ğalebenen çıqqandan soñra Türkiyege ve başqa yerlerge nasıl bir belâ olacağın aqıllı adamlar, bilgili adamlarnıñ hepsi köreler. Amma maalesef, bunı keçken programmalarda da hep ayttıq, Putin rejimi bu enerji, para ve para küçlerini qullanıp, bu seneler devamında pek çoq küçlerini propaganda içün satıp alğan, bunlarnı elverişli şeyler aline alğan. Buğa Batınıñ programlarından da başqa sebeplerden de dolayı, işte Türkiyedeki Amerika düşmanlığı ve sairelerniñ yükselmesinden qaynaqlı bir şeyler de, sanki Amerikanıñ ya da Batınıñ panzehri Rusiye kibi, onıñ ilâcı Rusiye kibi köreler. Bu soñ derece yanlış bir şey. Esas üzücü bolğan yeri de oqumış caillerin de böyle bir fikirlerni dilge ketirmeleri. Zaten Prigojin isyanını başlatqanda hepsiniñ tili tutuldı. Şaşmaladı qaldılar. Ne aytacaqlarını bilamadılar. Amma Prigojinge sanki. hatırlarsıñızmı, başta qahraman degenler, bazıları artıq işte Amerikanıñ adamı dep aytmağa başladılar. Ebet, Ebet. Ve ondan soñra neyse añlaşma bolğanda büyük raatladılar. Eki tane sebepler bar. Birincisi, şeylerin, öz keçimlerin Rusiye sebebinden yapqan insanlar pek quvandılar. Çünki onda bir rejim değişse, ondan paralar kelmeycek, ondan destek kelmeycek, ondan ekmek paraları kesilecek, ayat keçimleri zorlaşacaq. Ondan istemediler ve buğa devam etkenine quvandılar. Amma Türkiyede de baqma şeyden, Türkiyeniñ aqıllı ve aslında sağduyulı insanları ve kerçek halq da bileler ki, Putin ve Putin Rusiyasınıñ Türkiye içün ne qadar tehlikeli ve zararlı olğanını da bileler. Amma bugünki konjüktürde Türkiye devlet olaraq, belki politika olaraq biraz daha temkinli, biraz daha ihtiyatlı politika yapa, amma unutmayıq ki, yañı Tış işleri baqanı Hakan Fidan Ukrainanıñ yardım meselesindeki Londrada yapqanı çıqışnı ve qonuşmasında diqqatnen oquğanda da baqamız ki, aslında Türkiyeniñ kerçekte Ukraina politikasınıñ ne olğanını da ondan añlamaq mümkün. Yani, amma aynı zamanda da körünişke köre, Bu adiselerni iç bir yerde iç kimse beklemey edi, ne Batıda, ne Türkiyede, ne atta Ukrainada biz bile böyle olacağını tahmin etmegen edik, amma bilesiñiz, doqsanıncı seneleri Türkiye sovetlerniñ dağılacağına azır degil edi ve aynen bu sebepten bir çoq türkiy devletler, ne yazıq ki, Rusiyeniñ tesiri altına tüşti. Yani o vaqıt Türkiye fırsatnen faydalanıp olamadı, öyle bir imkânı olamadı, ne yazıq ki. Amma bu defa, körünişke köre, Rusiye kene bir soñraki uçurımğa ileriley ve Rusiyeniñ dağılması ihtimalı yüksek kibi körüne. Siziñ fikiriñizce, bu defa Türkiye Buna azırmı? Mence bu sene da, çünki daa evelden zihinsel olaraq ve şey olaraq böyle şeylerge, o dünyağa baqmaq biraz Türkiyede çoq büyük muhalefet bar edi bunlarğa. Bunlarnı yapqan insanlarğa turancı, ırqçı, işte şöyle şovenist ve saire dep propagandalar yapıla edi. Mına Köresiñiz, siz halâ taa Putin Rusyasın sosyalist bir rejim olğanını zannetken, Türkiyede özün sosyalist olaraq, komünist olaraq ya da öyle demokrat olğan insanlar, bazı aydın körüngen insanlar bile Putinniñ nasıl bir totaliter bir faşist rejim olğanını köramaylar. Böyle bir ön yarğıları bar, deñişmez baqışları bar. Ondan dolayı o devirdikiler değil. Şimdi bunıñ yanında beş tane Türk Cumhuriyeti bar. Bunlar %100 bağımsız değiller. Ama evet. Putin rejimi yıqılırsa, Rusya zayıflarsa, ilk defa Türk Cumhuriyetleri, Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan gerçekten tam bağımsız olacaqlar. Gerçekten öz halqlarınıñ, özleriniñ tarihten kelgen şekilde tarihlerine bağlı ve keleceklerin de Rusyadan qorqmadan, Rusyadan çekinmeden qarar alıp, daa tür areket etecekler. Ve şöyle de bir şey de bar, bu insanlarğa da şunı da köstermek kerek, bu qadar bir Türkiyeniñ petrol, Türk cumhuriyetleri hep bir arağa kelip, bilgilerin, silah teknolojilerin, enerji qaynaqların, doğal qaynaqların ve aqıllı insanların bir arağa kelip ortaq olaraq qullanabilirlerse, bu insanların ne Amerikağa, ne Rusiyağa ihtiyacları olur. Tamamen öz-özlerine yetebilirler ve bu qadar büyük bir coğrafiyada ve büyük bir küçte de öz fikirlerin, öz taqdirlerini rahatlıqla kimseden tartınmay, kimseden qorqmay alabilirler. Bunı aqıllı insanların, Türkiyeni ve Azerbaycanda ve başqa Türk cumhuriyetlerindeki bütün aqıllı insanlar bunı körip, buña köre şimdiden azırlanıp, bu İsmail Gaspıralınıñ tilde, fikirde, işte birlik ve o devirdeki bu Türk cumhuriyetlerindeki bütün o cedidçi aydınların yapqanı çalışmaların ızından hep beraber ketersek, o fikir etrafında birleşip, mence Türk dünyasınıñ o zaman kelecegi parlaq olur. Yoq, aksi taqdirde Amerika ne der, Çin ne der, yoq, Rusya ne der, Putin ne der, aman Lukaşenko böyle bilmem ne dep böyle politikalar yaparsaq, bu zavallı bir politika olur, bu zavallı qorqaq bir politika olur. Mına çoq doğru qayd ettiñiz, bu ceditçiler ve Gasprinskiyniñ bu ceditçi faaliyetleri aqiqaten de halqlarnı bilgilendirmek, caillikten qurtarmaq, halqlarnı tasilleştirmek yolunda yapılğan areketlerdi. Amma bugünde-bugün baqacaq olsaq, Rusiye aksine, em türkiy halqlarnı ve hususan qırımtatarlarnı da Qırımda bulardan marum bıraqmaq, cailleştirmek, assimile etmek, demografik yapıyı değiştirmek içün faaliyetler yürsete ve öz vaqtında böften yerge bütün bizim maarifçilerimizni, ilim adamlarımıznı olar qurşuna tizip öldürmediler. Mahsus bu insanlardan bizi marum bıraqmaq içün, caillikke sürüklemek içün yapqan faaliyetleri edi. Bugün de bugün siziñ fikriñizce, mına halqımızğa baqacaq olsaq, siziñ fikriñizce aramızda bu Gasprinskiyniñ vaqtında ösken, büyügen, tasil alğan ceditçiler bugün körünemi, siz böyle gençlerni köresiñizmi? Yoq, men pek ümütsiz değilim. Böyle insanlar yavaş yavaş, yavaş yavaş öseler. Yani işte siz de sosyal medyada köresiñiz, işte Qırımdan, Ukrainadan bir Gülsüm çıqa, birisi başqa yerden Nazgül çıqa, başqa yerden başqa arqadaşlar bar ve ilim sahasında da, üniversitetlerde de bu sahada çalışqan, dissertatsiyalar qorçalağan insanlar bar. Meselâ, Keçken künlerde bir üniversitetin televiziyasına meni Zebunisa hanım bar, özbek, kendisi özbek, belki bilesiñizdir, o programına davet etti. Men onı epey zamandan beri tanıyım. O dedi ki, men, dedi, Özbekistanda doğğan birisi olaraq qırımtatarlar aqqında bilmey edim. Ep rusların sovetler devrindeki propagandaları, qırımtatarlar aqqındaki propagandaları genel olaraq aqlımızda bar edi, şeyimizde bar edi. Amma men Emel dergisinde Safter Nağayevniñ Keldiñmi, balam adlı ikâyesin bundan yedi, sekiz, on sene eveli oqudım, pek tesirlendim. Ve o zaman Özbekistandaki qırımtatarlarnıñ farqına bardım ve ketip Safter Nağayevniñ anasınıñ mezarın ziyaret ettim, dua ettim. Mına sen mında yalnız degilsiñ, endi mında men barman dep, bu kendisi Zebunisa qızımıznıñ kendisi añlattı. Ve o da dedi ki, endi meselâ Özbekistanda yeni prezident Özbekistannıñ kelecegindeki devlet prensipleriniñ ceditçilerniñ idealleri yolunda yürümek olğanını ilân etti, dedi. Bu, meselâ, Özbekistan içün çoq büyük bir inkişaf. İslam Kerimov rejimin senelerce totaliter İslam Kerimovdan soñra böyle fikirlerin açıqça laf etilmesi, bir prezident tarafından kün tertibine ketilmesi pek büyük inkişaf. İnşallah, bunıñ örnekleri, bunıñ misalleri Qazahistanda da bar, Qırğızistanda da bar, Azerbaycanda da bar. Amma bu insanlar yeter ki, bu memleketlerde Putin rejimi qurtulğan soñ, onlarğa biraz arqa çıqqan, ondaki totaliter taa şey liderlerni iqtidarda qalmasın şey etken Putin rejiminde ketken soñra, taa demokratik rejimler, fikirlerin taa serbestçe tartışılğanı memleketler bolurlar. Aynı Ukraina kibi, aynı eski Sovet, Baltıq memleketleri kibi bu Türk cumhuriyetleri de demokratik cumhuriyetler olursa, bu inkişaf çoq daha ızlı bir şekilde cereyan inkişaf eter ve neticege doğru keter dep ümüt etem. İnşallah, yani çünki bu aqaten de tasil meselesi çoq müim. Tasil ilk sıralarda turğan mesele ve ben, misal olaraq, bu meselenen çoq raatsızlanam. Eger ki 1917 senesi, misal olaraq, Noman Çelebicihan, Cafer Seydamet, Amet Özenbaşlı, Badaninskiyler ve digerlerni alacaq olsaq, devletimizni, Qırım Halq Cumhuriyetini qurğan liderlerimizni alacaq olsaq, olarnıñ episi maarifçi edi, olarnıñ episi ilim adamları edi, olarnıñ er biri şiirler, Eserler, metinler, kitaplar yazğan, maqaleler yazğan meşur jurnalistler de alralarında bar edi. Yani olar aqaten de büyük ilim adamları ve maarifçiler olaraq Qırım Halq Cumhuriyetini tizgen ediler. Tabiy ki, o vaqıt geopolitikanı ve konjekturnı köz ögüne alacaq olsaq, bolşeviklerge, ne yazıq ki, biz tireniş kösterip olamadıq, tireniş olsa da, olarnı yeñip olamadıq, böyle aytsam daa doğru olur edi, çünki olarnıñ askerleri, olarnıñ küçü, ne yazıq ki, genç qurulğan demokratik Qırım Halq Cumhuriyetiniñ yanında daa fazla edi. Amma aytmaq istegenim, o vaqıtları bayraqnı qoluna alıp, Qurultayımıznı tizgen, marşımıznı qabul etken, bayrağımıznı qabul etken, birinci Qurultaynı toplağan ve Avropada ilk defa qadınlarğa aq bergen ve bütün türk dünyasında ilk cumhuriyetni qurğan qırımtatarlar edi ve bularnıñ episi maarifçi ediler. Soñra olarnı yoq ettikten soñra artıq özüniñ qoluna bayraq alğanlar bu ne yazıq ki zor şartlarda öskenler, tasil almağa izin bermegenler, normal ayatını qurmağa izin bermegenler ve bu zorluqlardan çıqqan insanlar bayraqnı qoluna aldılar ve bugün de bugün bizler, demek, artıq yañı bir nesil olaraq, yañı böyle bir şaraitlerde kene halqımız içün mucadele yoluna çıqtıq ve bu mucadele menim añlağanıma köre şimdi Kene yañıdan başlay. Ebet, biz aytaymız, Ukraina bizge şunı berdi, Ukraina bizni tamır halq olaraq niayet 30 yıldan soñra tanıdı, amma körünişke köre, Qırım işğalden çoq yaqın vaqıtta qurtarılacaq ve kene aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilmesi ve artıq bizge muhtariyet berilmesi meselesinde biz yañıdan mucadele başlatacaqmız. Ve belki de bu mucadeleniñ formatları farqlı şekilde ola bile, amma İşte bu vaziyette aqaten de yañı maarifçiler, yañı vatanperverler, genç nesiller çıqmaq kerek ve özüniñ sözüni de aytmaq kerekler artıq. Çoq doğru ayttın. Çoq %100 senin er bir aytqan sözüne qoşulam. Ve bu bizim işte bu yañı devirde Qırım Rusiye işğalinden qurtulıp, Qırımda kenden hep qaytqanda insanlarımız Qırımda kenden medeniyetimizni ve halqımızın kelecegin tiklemege küreşe ekende, bizim insanlarımız mına çoq yerlerge darqadılar, çoq fazla başqa cereyanların, başqa fikirlerin tesirleri altında qala bileler, başqa memleketlerden, başqa şeylerden. Onıñ içün şunı da aytmaq kerek ki, bu insanlarımızın, bizim qırımtatar yaşlarımızın, Bizim insanlarımızın özlerine başqa milletlerden, elbette, başqa aqıllı insanların fikirlerinden istifade ete biliriz. Amma rol modelimiz başqa milletlerin insanları değil. Bizge rol model olacaq insan, mına siz ayttıñız, İsmail Gaspraldır, Numan Çelebi Cihandır, Cafer Seydamettir, Osman Aqçoqraqlıdır, Eşref Şemizadedir, Cengiz Dağcıdır. Bunıñ kibi aqıllı Ve bizim milletimiz içün iyi şeyler zamanına köre aqaten büyük bir inkilâp diyebilecek işlerni becergen bu qahramanlardır. Bu qahramanlarnı iyi añlamaq, o qahramanlarımızın bizge, bizim milliy kimligimizge nasıl büyük hızmetler etkenin taqdir etip, onların yolunda ketmege tırışmaqtır. Yoqsa bilmem ne ocanıñ, bilmem ne efendiniñ ya da bilmem nelerin, başqa-başqa bir şeylerin peşinde turıp da, onların fikirlerin qırımtatar halqına empoze etmek değil, bizim kendi aydınlarımızın, az önce aytqanıñız kibi, dünyağa örnek bolğan qırımtatar qadınlarımızğa haq ve huquqlarını tiklemede büyük örnek bergen ve her daim bizlerin her yerde maqtanğanımız, ğururla maqtanğanımız yollarnı açqan bu insanlarnı özümizge rol model olar alıp, onların fikirlerin ögretmege, ögrenmege ve onlarnı añlamağa tırışmamız kerekir. Ve hepimiz başta qırımtatar olayıq, qırımtatar kimligi üstünde, o 1917-de Qurultayda şekillengen, degeniz kibi kök bayraqnı tiklegen, ant etkenmenni aytqan ve bizge bir milliy devletin nasıl olması kerekkenin bir misal olaraq köstergen bu insanların yolundan ketmemiz kerekir, dep tüşünem. Ve onıñ içün de, inşallah, bu arqadaşlarımız bunı da beceririz, dep ümüt etem. Noman Çelebicihanlar öz vaqtında bağımsız bir cumhuriyet qurğan edi, yani bağımsız Qırım, Qırım bir devletini qurğan edi ve menim fikirimce, Noman Çelebicihannıñ bunı Qırımtatar Halq Cumhuriyeti degil de, Qırım Halq Cumhuriyeti dep adlandırğanında çoq büyük bir ikmet, çoq büyük bir böyle bir mana bar, yani o böften yerge Qırım Halq Cumhuriyeti dep aytmağan edi, yani bu tatar sözüni qullanmağmasınıñ da ayrı bir manası olğanını tüşünem. Buna kirecek olsaq, daa çoq laf etmege mümkün, amma şunı soramağa isteyim, olar bağımsız bir devlet qurğan edi. Bugün de bugün biz añlaymız ki, Qırımnıñ sadece bir yarım ada olaraq özüniñ bağımsızlığını ilân etmek, yani böyle bir lüksü, böyle bir şansı yoqtır. Em nufus meselesi boyunca, em demografik mesele, em lojistik meselesi, çünki Qırım er daim Ukrainağa bağlı olğan bir yarımada edi ve ilâhre. Amma Türkiyede, menim körgenime köre, böyle Qırımnıñ Ukrainada olıp Rusiyede olmasınıñ ne farqı olğanını añlamağan çoqusı insanlar bar. İşte, men bir çoq haberlerni yazğanı vaqıt maña deyler ki, ne yani şimdi Rusiyeden çıqıp Ukrainağa qoşulğandan soñra işğal altında olmaycaqmı Qırım degen böyle Sualler bereler. Men bazılarda artıq buna cevap bermege aqaten de çoq yoruldım, amma eminim, sizge de aynı şeylerni sorar insanlar, soraydırlar da muaqqaq. Siz nasıl cevap beresiñiz buna? Ya, şimdi sorğan kişiniñ kimligine bağlı. Böyle sıradan ve çoq cahil insanlar soraylar. Maalesef, degenim kibi, bu insanlar Rusiyanı ve Ukrainanı hiç tanımaylar, hiç bilmeyler. Elbette, şimdi baqqanda, biz 1991 senesinde Ukraina bağımsızlıq qazanğandan 2004 senesine qadar Ukraina yetkililerden, Ukrainanı idare etken adamlardan %100 memnun degil edik. %100 onlarınman fikir değil edik. Onlarla da küreşe edik, onlarla da mücadele ete edik, onlarla da ikna etmege tırışa edik. Amma bizim 91-den 2014 senesine qadar Qırımtatar halqı Milli Meclisimiz olaraq, Mustafa ağa olaraq, halqımız olaraq ukrainalılarğa añlatamağanımız, ögretemegenimiz bir çoq şeyni mına 2022 senesindeki cenk. Onlarğa ögretti, bazı bir şeylerni kösterdiler. Maña ukrainalılarnıñ özleri de aytalar, mına biz Qırım işğal etilgende pek umursamadıq. Neticede Qırım Ukrainağa 1954 senesinde bağlanğan edi. Onda ruslar çoq yaşay zaten. Çoq bir şey, onlar içün çoq fazla bir qasevetlenmegen edi. Sıradan ukrainalılarda da böyle tüşüngen insan çoq edi. Aynı Türkiyedeki kibi. Amma qırımtatarlarnıñ oğa tirenmelerin, buğa baş egmegenlerini de biz pek añlamay, añlamay edik. Amma ne zaman Rusya bizge saldırdı, o zaman biz qırımtatarlarnıñ qıymetin ve yapqanları küreşin qıymetin taqdir ettik, añladıq, dep ukrainalılar da aytalar. Maalesef, işte bunı ep aytamız, Türkiyede Türk cumhuriyetleri de dahil olmaq üzere, esasına baqmañız, sadece Ukraina meselesinde bu insanlar cahil değil, umuman Türk dünyasındaki halqlar konusunda da aynı cahillik bar. Sloganlar, sloganlarnı köter, sloganların arqasında büyük bir bilgi eksikliği ve cahillik olğanın köremiz. Elbette bunda İşte Türk ocaqları kibi, üniversiteler kibi aydın, oquğan, tüşüngen insanlar başqa yerde turalar. Onlar kerçekni köreler. Zaten işğalden beri de bizge eñ çoq qol tutqan böyle teşkilâtlar, Türk ocaqları kibi diğer teşkilâtlar bizni tutalar. Baqqanda da Rusyanıñ nasıl bir tehlikeli olğanını da köreler. Amma sosyal mediada ve televiziyalarda maalesef etkili olğan ve bunıñ arqasında başqa sebepler de bar, bir gürüh bar, öyle bir propaganda yayalar ki, bunlar hepsi bir kibi, işte böyle bir farqı yoq kibi, işte Rusiye haqlı kibi, işte NATO bilmem nelerni arağa qoşıp, böyle bir psiholojik yaratalar. Ve onı öyle insanlar da Qırım gerçegin oqumağanlar, Qırım aqqında doğru düz, meselâ, Qırımın 2000 nasıl sürgünden insanlar qayttılar, nasıl küreştiler, 1991-den 2014-ge qadar Qırım tatarları onda hangi şaraitte yaşadılar, 2014-te Rusiye işğal etilgende Qırımnı idare etken bütün idareciler, polisi, askeri, prokurorı, hepsi Rusiyağa Qol tuttılar, yardım ettiler işğal. Ondan bile haberleri yoq. Onlarnı bilmeyler, zanneteler ki, Qırımda er şey böyle, qırımtatarları 2 million, 3 million adamlar bar, neçün o olğan, neçün böyle olğan dep fikir eteler. Onıñ içün pek bunlarğa şey etmek, sıradan insanlarnı üzerinde onlarnı, cahillerni ikna etmek pek qolay degil. Onıñ içün biz umumiy malümatlarnı berip, Türkiyeniñ ziyalılarına, Türkiyeniñ yön bergen insanlarğa Qırım'ın gerçegini añlatmağa tırışamız, amma Türkiyeni idare etken dış işleriniñ yetkilileri ve diğer yetkililer Qırımdaki gerçeklerni, Ukrainanıñ gerçegin, şeylerini de iyi bileler. Men onlarğa sadece şunı aytam, qısqadan. 2014-ge qadar Ukraina devrinde siyasiy, politik sebeplernen bir tane qırımtatarı tutuqlanmadı, türmege atılmadı. Qırımtatar Milliy Meclisi 1991-den 2014-ke qadar, 2014 işğalden soñrağa qadar Ukraina devleti tarafından tanınmadı, illegal bir illegal bir yapı olaraq, struktura olaraq turdı, amma Qırımtatar Milliy Meclisi toplandı, binası bar edi, bir sürü insanlar ziyaret ete ediler. Böyle illegal körgeni bir yapığa qarşı da hiç bir areket yapmadı. Dolayısıyla, amma Rusiye işğal eter etmez ilk işi liderimiz Mustafa ağanı Qırımğa tıqmamaq oldı, Qırımtatar Meclisini basmaq oldı, Qırımtatar Meclis başqanı Refat Çubarovnı çıqarmaq oldı, bizim bağımsız televizyonımız ATRni, Meydan radiosını, Qırım Haber Ajansını qapatmaq oldı ve qırımtatarlarnı boğmağa başlamaq oldı. Aradaki bir farq bu. Neçün Ukrainanı istegenimizni bundan açıq olaraq añlamanız kerek deymen. Ya mına şimdi şunı soraycaq olam, Zafer bey, mına elbette ki, biz çoq zorluqlar kördik, elbette ki, bizlerge çoqsuları basqı yaptı, em tarihten ve alâ bu künge qadar basqılar yapılmağa devam ete. Mına siziñ fikiriñizce, bularnı köz ögüne alıp, Özümizniñ yapqan faaliyetlerimiz aqqında laf etecek olsaq, Milliy Meclisimizniñ, jurnalistlerimizniñ, diasporalarımıznıñ ve ilâhre, mına siziñ fikiriñizce, biz özümiz, elbette ki, tarihnı köz ögüne almağa kerek, elbette ki, bularnı köz ögünde tutmaq kerek, amma er şeyni de, işte, bizge basqı yapalar, bu sebepten bu vaziyettemiz dep aytmaq da doğru olmaz. Elbette ki, özümizniñ muqadderatımıznı özümizniñ qolumızğa alması zarurdır. Siziñ fikiriñizce, biz Yeterli şekilde yapamızmı? Yoq, bence maalesef yeterli degil. Yani bu konuda çoq eksigimiz bar. Böyle bir öz taqdirimiz, milletin öz taqdirini qoluna alma meselesinde ve milletin şeyleri içerisinde şöyle bir menim begenmegenim bir zihniyet bar bizim halqımızda. Böyle işlerni belki bu uzun devirlerde sovyet rejiminiñ astında yaşamanıñ ketirgeni bir alışqanlıq, bir hastalıq da olabilir. Çünki bilesiñiz, sovyet rejiminde, sovyet rejimi vatandaşın her ne yapacağın, her bir şeyni o qarar bere edi. Vatandaş olaraq vatandaşların fazla inisiatifleri yoq edi. Amma bizim qırımtatarları bundan biraz azat edi. Bir inisiativ qullandılar, bir inisiativ teşebbüs gruppaları qurdular ve büyük bir küreşnen Qırımğa qayttılar. Amma Qırımğa qaytqan soñra, Meclis meydanğa kelgenden soñra ve Meclis reisi de Mustafa ağa olğan soñra, bizim insanlarımız, ha, mına, endi bizim de Sovyet devleti kibi bir devletçiligimiz oldı, onıñ organı da Meclis, er bir işimizni Meclis çezsin. Biz mına evimizni qurayıq, para qazanayıq, balamıznı oqutayıq, bu işlerge yaptılar ve bu pek çoq işni Meclisge avale ettiler psiholojik olaraq. Ve bu alışqanlıq büyük bir miqdarda Türkiyedeki veya diasporadaki qırımtatarlar içün de bu işlerni qırımtatar derneklerine, derneklerniñ reislerine avale ettiler. A, Qırım dernek degilmi, bu o yapmaq kerek, o vaqıf degilmi, onlar yapsınlar dep, hep böyle başqalarına bu işni devrettiler ve qullanmadılar. Bu alışqanlıqnı yıqmaq kerek, yıqmağa da tırışamız hep beraber. İşte, yañı-yañı gençler haqiqaten çıqıp bu konuda fikirlerini aytalar, bir şeyler yapmağa tırışalar. Amma bu mücadele sadece Mustafa ağanıñ, Refat Çubarnıñ, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ ya da Gülsüm'in, Zafer'in küreşi degil. Biz milletimizin küreşini yapamız, milletimiz de bu safhada, bu noqtada her birisi de aktif olaraq küreşin içerisinde yer almalı. Elbette, her birisi jurnalist olacaq degil, her birisi siyasetçi olacaq değil, amma özleriniñ Qırım tatarı olğanın köstermeleri kerek. Meselâ, misal olaraq ketireyik, seniñ Twitter'daki paylaşımlarına kelgen teñkitler. Bu teñkitlerge Gülsüm Halilova ya da menim şeyimle Zafer Karatay degil, diğer sıradan yüzlerce Twitter qullanğan qırımtatarı bar, qırımtatar tamırlı insanlar bar. Bunlarnıñ çoqusını körmeymiz bu bunlarğa bir cevap bergende ya da fikirlerini aytqanda. Ha, nasılsa Gülsüm ayta, o cevap bere, maşallah. Ay, Zafer Karatay ana meclis temsilcisi bilmem ne yapa, Ali bey yapa, Veli bey yapa. Ondan sonra men öz işimni yapayım, sonra tenkit etkende qolay. Ha, böyle, böyle, baq Gülsüm niye böyle yaptı eken, ya da şunı. Bunlarnı hep bir çette qaldırıp, hele bugünki kritik noqtada biz, mına Qırım işğalden qurtulmağa pek az zaman qaldı. Mına her bir qırımtatarı başta bu rus propagandasına qarşı küreşe bilir. Yani bugün siziñ yazğanıñ bir haberlerni, bizim yazğanımız bir yorumlarnı, bir bir fikirni Türkiyede yaşağan hem eskiden kelgen, hem de bu cenk vaqtında kelgen, cenkten soñ qaçıp kelgen qırımtatarları retivit eterek bunıñ reytingini kötere bilirler, taa çoq kitlelerge, taa çoq insanlarğa ulaşmasına ğayret ete bilirler. Amma baqıñız, körüñiz ki, bizim insanlarımız uzaqtan baqıp, çetten oturalar, bir üstede begenmege ya da bir RT etmege bile erineler. Meselâ, bir şey olğanda aytam, Türkiyede gazetalar, niçün bu gazetacılarğa, bu televiziyacılarğa telefon açmaysıñız? Niçün bu gazetacılarğa Twitterda, sosyal mediada tenkit etmeysiñiz, meselâ, rus propagandası yapqanda? Yüzlernen mektüp ketsin, yüzlernen telefon ketsin, bir sürü qırımtatarı bar mında. Ya Türkiye, Rusiyağa qarşı olğan insanlar bar. Seyir etip oturmañız. Siz qırımtatarı olğanıñıznı köstermemiz kerek. Eğer siz kösterirseniz, siyasetçi de, Türkiyedeki siyasetçi de, gazatacı da bunı diqqatke alırlar. Amma siz indemey, passiv bir şekilde çette turursañız, sizni kimse diqqatke almaz, paranı bergeniñ düdügün çalarlar, Rusiya kibi. Belki de insanlar böylece meydanğa çıqmağa veya digerleri tarafından tenqit etilmege istemegenleri sebebinden de yazmay bir şey, özüniñ fikirini bildirmey ola bile, çünki çoqusı insanlar tenqitten qorqalar ve bunı istemeyler. Amma öyle insanlar bar ki, misal olaraq, men er daim aytam, severim maña doğrularnı söylemege bergen cesaretni, cüretni ve bu aqaten de insanğa böyle Doğrunı aytqanım vaqıt bir cesaret, bir cüret bere, kene de tenqit alsañ bile. Amma, elbette ki, bu bizim işimiz, elimizden kelgence bunı yapmaq kerekmiz ve bu meselede siznen 100% razım, aqiqaten de er, er kişi, er insan elinden kelgenini yapmağa kerek. Menim, misal olaraq, bir qartanam şey ayta edi, bir şey yapamasam bile, eñ azından tükür dep aytqan edi, işte, duşmanğa qarşılıq kösterip olamasam bile, eñ azından tükür. Aqiqaten de bu da bar, yani bir damla, işte bu qarıncanıñ ketirgen bir damla suvı bile eñ azından bir şorbada böyle bir isse ola bile ve bu meselede ne yazıq ki daa bizim çoq çalışmamız kerek ve bularnı halqımızğa añlatmamız kerek. Mına, Zafer bey, yaqlaşıq bir daqqamız qala yayınımıznıñ yekünlenmesine, soñ olaraq halqımızğa bir şey aytmağa ister ediñizmi? Siziñ fikriñizce mına Qırımnıñ işğalden qurtarılması artıq yaqınlaşa? Aytqan Milletini sevip olsan, elinden kelgen işnen başla. Eger insanlarımız men milletimni sevem, men Qırım tatarıman deyip olsa, o Qırım tatar büyüklerimizin şanına lâyıq bir şekilde Qırım içün, Vatanı içün, milleti içün, halqı içün ve er şeyden önce insanlıq içün bir şeyler yapsınlar. Ukrainada olğanlar, Qırımda olğanlar sadece milliy bir şey degil, insaniy bir vaziyettir. Bu insaniy vaziyetke sessiz qalmasınlar. Qollarından kelecek bir şeyler yapsınlar. Sözge kelgende her bir insan özüniñ aqıllı olğanın iddia ete. Aqıllı olğan adam tüşünir. Tüşüngende de özüniñ imkânına köre, özüniñ bilgisine ve yapabilecegine köre de yapacağı bir şey illâki tabar. Yeter ki, aqıllı olğanın özü de işansın, o aqıllınıñ keregini yapsın. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñ, Zafer bey, yayınımızğa Siz de qoşulğanıñız sağ ve böyle oluñız. meraqlı Allah bir qolaylıq subet ketirsin. biznen alıp barğanıñız içün cümlemizge. Zafer Karatay, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ Türkiyedeki temsilcisi bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız. Körüşkence.